Hola mi gente, aquí tengo el TicWatch Pro. Este reloj no es nuevo, para mí es nuevo. Me acaba de llegar, no lo he abierto, pero ya salió varios meses. Y pues ya me imagino que han visto muchos unboxing de este reloj. Esto no es un unboxing, esto es más una correa que yo le compré de leather. Y no la he mirado, la compré porque me gustó. Compré el reloj y compré la correa y me llegaron juntos. La correa se llama Burfin Quick Release Retro Leather. Está en $19 en Amazon. Yo pongo el link en la descripción del video. Vamos a abrir este reloj e instalarle la correa. Nunca he mirado este reloj, la primera vez que veo uno. Wow, es más grande de lo que pensé. Míralo aquí comparado con el Pixel Watch. Y con el Samsung Galaxy Watch 5 Pro. Y por ahí me viene el Galaxy Watch 6 Classic en stainless steel. Me llega la semana que viene. Bueno, esta es la correa original, que fíjate, no se ve mal. Pero esta es la que yo quiero ver. Oh, wow. Este color sí que está brutal. Y huele a leather. Huele a cuero desde lejos. Bueno, vamos a ver. Es difícil desde detrás de la cámara poder. Uf. Yo creo que esta no cabe ahí. Oh, sí, ok. Es que entra bien. Ahí cayó. Ok. Wow, me encanta esta correa, cómo se ve. Me encanta esta correa. Casi siempre tú las ves así bien bonitas en Amazon, pero cuando te llegan no, no son lo mismo, pero esta no, esta sí es de verdad. Bueno, mi gente, esta es la Burfin Quick Release Retro Leather Watch Band para el Mobvoi TicWatch 5 Pro. Gracias, mi gente.